go mga borsilog. Ayan na. Magandang bakbakan to mga borsi. Suwa, Jopri Santos, Marvin Ace. Jump ball. Big fly. Kay Santos. Santos kay Gimbayan. Sa gilid. Umatake. Loro. Wala. Indong. Pasok. Gimbayan. Wala. Rino Torre. Pasa kay Wilson. Steal by Santos. Pusuwal for free. Wala. Rebound Indong. Aray ko! Pasa naman naman. Marcelino. Sayang! Kakuha. Pero wala. Nasa linya. Gimbayan. Pasa kay Indong. Pasa sa ilalim. Gimbayan. Surround the power. Pasa kay Roca Cueva. Roca Cueva. Lea Pitel. Gimbayan nakuha. Pasa kay Roca Cueva. To surround again. Good release. Suwan. Kaso, meron po dadaan. Nakaharap po yung kotse. And Roca Cueva. With the head time. Para na 14-12. Robles na naman. Suwal. Hezi. Pasa mo. Pasa kay Indong. Sa gitna kay Gimbayan. Pasok. Santos. What a shot! Aray ko! Santos to Suwal. Suwal. Step back. Pasa kay Gimbayan. Pasa Indong sa ilalim. Suwal. Screen. Baitong. Bigay kay Suwal. Roca Cueva. Roca Cueva. Screen Bayandang. To Suwal. Grabe naman! Suwal de Roca Cueva. Roca Cueva attacks. Pasok. Salazar sa tres. Wala. Rebound winning. Wala. Bitin. Rebound Ibias. Bring back is good. Suwal sa wala yung again. Wala. Rebound Ibias. Pasa kay winning. Winning. Wala. Rebound Ibias. Pasok. Basic lang yan. Lalaki na ng mga katapat nila, yari. Bares umatake. Bang! Aray, Flights tayo. aray ko. Bares, kontra. Bares On the Villa. sa post. Bigay kay Wele. Mali! Short. Rebound. Wele sa kanya pa rin. Oops. Diba? Foul ba? Bares. Pasa kay Wele. Wele. Pasok na. Bares. Pasa kay Hoyohoy. Hoyohoy sa post. To Wele. Wele. Tumira. Pasok. Floater. Pasok. Francis. Francis. Umatake. Nakabutan. Pero may foul tayo doon. Tugimbayan. Umatake. Basket fake ang sama mo. Suwal. Screen right down. Pasa sa ilalim. Supat pa. Kay Pore. Pero naputok na daliwat. Roca Cueva. Roller. Pasok. Santos. Screen by Gimbayan.
Santos. Crossover. Layup. Damn! Nakalusot pa. Roca-Roca, bigay kay Sumal sa 3. Short, rebound, Maestre. Pasok. Santos. Bigay kay Roca-Roca. Roca-Roca for 3. Pasok. Santos. Pasa kay Litlay sa ilalim. Inabot ni Abreu. 10 seconds to shoot. Maestre sa 3. Daming bagnet. Toto. Pasa sa gilid. Steal by Santos. Pass rate pass to Maestre. Slow-mo. Bumawi. So, Nova. Stop. Umingot. Pasok. Santos. Bigay kay Suwal. Suwal asking for screen. Screen by Gimbayan. Crossover. Step back. Jumper. Short. Rebound. Gimbayan. Pasa kay Santos sa ilalim. Pretty. Roca-Roca. Pull up jumper. Wala. Rebound. Gimbayan. Masarap. Talagang. Bigay kay Suwal. Suwal. Sa Malaya. Ito na. Suwal. Crossover. Dancing with the wing guy. Uy! Tinignan pa! Grabe yun! Go, Borsi! Dong. Bigay kay Suwal. Suwal. Isaac Bay. Para kay Suwal. Mamadou! Siniraan si Mamadou! Bang! Ano nga ngayon? Nagwala ka na! Barcelona. Salazar Pérez. Wala sa kanya. Ulipan. Bang! Last 3 minutes. Roca-Roca. 6 po ang lamang ng game light. Nice one! Suwal. Crossover. Ubigan. Sa kanya mo rin. Lower. Wala. Rebound. Nakuha. Bigay ni Suwal sa corner. Short. Rebound. Nakuha ni Mizu. Pass break pass to Marcelino. Libre. Going down. Tuwid kaya. Pasok.